Yabantase ayihlalani phansi ke sihlalani phansi yowethu awasathukisi ama-Nigeria. Dithi kuni athuka nempukane edlulayo yenjenje ithwe ngezithuko. Yabantase mamelani kaloku into eyenzekayo. So niyakhumbula into yokubana bendinibaliselele le nto kaMtshitshitshi uChidima lo ebengumiss South lo bengenela uMiss South Africa kwathini kwacaba yaqonda iyathethisa into yakhe samsenda back to Nigeria. Yabo ngoJune ke ngoku wafunyanwa phi eKapa wabanjwa ke ngoku ngamapolisa. So ke ngoku njengoba sithetha nje she's out on bail. Yaqonda kangwalapha. So now she went to the courts just the other day. I think it was day before yesterday. She went to the courts esithi into nokubana no ufuna uprove ecourt into nokubana yena uyazama ubalika lapha eSouth Africa kwathini. And ke ngoku kuthiwa abantu asinto nokubana umamakhe wenza i-identity theft waba i-ID umuntu walapha eSouth Africa. Yena ke ngoku uMtshitshitshi wafumana i-ID kuba umamakhe bekucinga ngwalapha. Sharpchon. So ke ngoku ama-Nigeria athukisela ntoni? Athukisela le nto babone laa video yam ithetha ngale nto kaMtshitshitshi. Bathi uMtshitshitshi siqhela kakude. Ndithi hayibo guys kodwa amendi ungamthetheleli. Ndathi andimthetheleli nam ndimfuna out. Kodwa uMtshitshitshi uyasigezela because wathi xa egxothwa apha eSouth Africa thina siyiNigeria samamkela ngezandla ezishushu. Ngoku umntu akaba uyibuyisela like usibulela ngala plate ingentlanga ayazi iplate yantoni ke nina amaXhosa. Usibulela ngala plate. Ndithi ke mna ke hey bantase andifuni ingena into yenu but amendi sifuna nala title sayisimnike yona kaMiss Ntontoni sifuna back. Ndithi nina ni serious mosekule nto yenu? Kuthiwa Mendi if uyakhumbula into nokubana wemka kabi kakhulu uMtshitshitshi eSouth Africa. Wemka thina apha eNigeria samnika iplatform, samnika ijournalist, samnika ipodcast, samnika iplatform, sathi makangenele apha eNigeria kwathini uyaqonda. And then naye wangena kwezi podcast wayenza nezi interview nezi journalist wabe sithi akasoze aphinda libeke eSouth Africa kwathini. So nithetha uthini ngoku Mendi into nokubana uMtshitshitshi useSouth Africa and she's fighting into nokubana ahlale eSouth Africa. Ndabe ndisithi bantase ndisonge izandla ndenjenje ndathi njalo bantase. She is fighting into nokubana ahlala apha. Yintoni le nto ilapha eSouth Africa thina singayaziyo? Yintoni le nto bantase? Ikhona into singayaziyo khoyo apha amazayizayi ayikrobeleyo thina asiyazi. Ikhona bantase, there is no way. Kukhona lo makhulu ubanjiweyo apha the other day andisakhumbula uba bekunini but wabanjwa lo makhulu. Ubanjelwa ntoni lo makhulu? Kuthiwa indlu igcwele ithe amazayizayi. Caba amazayizayi arenta apha kuye. Ngoku amazayizayi ayethe wobona into nokubana kuyabheda caba eli lapha lirenta apha usePietermaritzburg la makhulu. Kwathiwa eli izayizayi lirenta apha kumakhulu. Lathi makhulu kukho brother bam no-sister bam abazawuza apha. Wathi hayi wathi umakhulu akho ngxaki as long as bazayikhupha le. Yabo masheleni as long bezawakhupha mabeze. Yava hayi nyani kuthiwa kwagcwala kwathi intli endlini kamakhulu ngamazayizayi. After that hayi umakhelwane babona mana ndiyalibonela izayizayi but ayililo elibe ndilibona izolo. And abantu ke ngoku apha eSouth Africa benjenje bantasi. Wathi ndiyalibonela izayizayi ayililo elilayo izolo. Kwaphinda wathi late kwaphinda kwaphumela into kwathiwa every day kuphuma izayizayi eli-different kwathiwa masifonele namapolisa. Wafonela namapolisa kwathiwa yeyi tata upolisa kukho into esingayiqondiyo apha ngamazayizayi. Kwathiwa amazayizayi yenze ntoni yekani uba xenophobic. Kwathiwa tata upolisa izotshekisha because every day kuphuma ubuso obutsha apha bezayizayi. Hayi bantase kuthiwe kusajongwe leyo nyani amapolisa afika amapolisa athi makhulu vula kuyanokho ke ngoku kunokho kuthiwa makavula amakhulu akafuna uvula. Kuthiwa makhulu vula amakhulu akafuna uvula aqhekeza amapolisa angene ngeforce xa kusithiwa hayi sana kuvalwe ngezayizayi emnyango. And xa kusithiwa impepha mazayizayi akho zayizayi linampepha. Kwathiwa hayi ke evenini zonke bonke evenini bafakwa evenini kwathathwa nesalukazi eli kwathiwa makhulu nawe evenini because yintoni lento yenzayo. Le nto yalo makhulu bantase yatsho yandicingisa istory sango-2024. I'll see if I can find the story attach the video. But I remember bantase ngo-2024
kwakukho indlu, it's like a normal house yabo. So xa ungena kule ndlu hayi nyhani dining room likhitshi ku-right yonke into. Then in one of the rooms kukho umngxunya phaa. Yaba kukho umngxunya, kulo mngxunya bantase kuthiwa amazayizayi angena phaa. Kuthiwa amazayizayi angena phaa kule nto ye-illegal mining mos. Kuthiwa amazayizayi angena phaa bantase, andiyazi noba kuthiwa abikho phaa okanye enza ntoni, but angena phaa. Yaqonda? And then ayafika ke ngoku aphume kulaa mngxunya afike batye balale yabo, bawise umatrasi phezu kwalaa mngxunya. Bawise umatrasi kulalwe. Then xa befuna uye ezi-shops and what not bazawuphuma nge-front door benze le nto bafuna uyenza. Then xa ilixesha losebenza bantase kuphinde kuvuswe laa nto kungenwe emqolombeni. Kungenwe bantase emqolombeni. Andiyazi ke basebenza ngabani ixesha, but umsebenzi wabo uphaa bantase. Uphaa yabantase. And ke ngoku laa nto and bantase le mine xa baba kuyo batyhuthula kuyo ezi nto ayikho kufuphi. That means it took time. Ngiyayikhumbula Law Abiding Citizen, imovie Law Abiding Citizen. Andiyazi laa bhuti kwamthatha ixesha elingakanani into yokubana agrumbe from ejele ayotsho phaa ngaphandle. But it took time into yokubana la mazayizayi agrumbe from laa ndlu to laa ndawo kumayinishwa kuyo. And ke ngoku kuthiwa bantasene xa bephuma emsebenzini mos baphuma bexwayile mos yaqonda beqaye iingxowa zale nto bagqiboyiba. Yaqonda kuthiwa ke ngoku kufika iveni. Yaqonda then le veni ipaka apha malunga nefestire le yale room. Ayikhutshwa phaa emnyango front door. Umcimbi lo gqityothathwa underground yaqwaywa khutshwe ngefestire, then othathayo ahambe ibe ngathi ngumntu nje ebezihambela ngemoto mos. Illegal mining yantoni? Nizathi niyibone phi illegal mining nina? Because okonko ungenile apha kule room wathi uyalala watsixa iroom wangena phantsi emqolombeni wenza into ayenzayo waphuma okonko watyatha into zakhe wazifaka evenini ngefestire, iveni yemka okonko waphuma waya my friend. Ndinixelela ngento ezenzeka apha eSouth Africa back in 2024, not nangoku. I'll see if I can find that video. Ndinibonise le nto ndithetha ngayo uba ayiqali ngoku. So ikhona bantase, maybe nathi funeka singene phantsi kwemiqolomba, funeka sakhe imiqolomba, because ikhona into ekhoyo that we are missing apha ekhantrini bantase. There's no way sisokole kangaka. Abantu bafuna uhlala bona, abafuna uyandawo, bafuna uhlala apha. Thina siyasokola sihlala singatyanga, asoze. Abafowethu ugogo uberentisa abantu bangaphandle abangenamaphepha. Inqwaba abantu bangaphandle batholakala emzini wakhe kade barentisa. Omunye nje waseMalawi sim-interviewile la edlula washo ukuthi akanalo ngisho nepasi. So bambophela lokho ugogo ukuthi ubephethe abantu bangaphandle becela umuzi, and bengafuni ukubavulela kade kuthiwa bavule kwaze kwaphoqa ukuthi baphoqa ukungena. How was this able to have been done? Well, Aldrin, that's what a lot of people are saying right now, thinking about the thought process that went to all of this. When you enter this yard, this is just a normal house, you know. One wouldn't expect to, or rather, one wouldn't expect that there could be activity happening in one of the rooms, a bedroom to be quite specific, Aldrin. Now, we will walk you through it so that you are able to see. In all these rooms that you see here, this is obviously bedrooms and they're all occupied, but this particular bedroom is allegedly used for illegal mining. Now, we are told that these miners that were arrested, about 6 miners, would resurface from this point. We understand that they are allegedly stealing copper cables from a nearby shaft, which is Kusalega shaft. Now, we have seen mine security guarding the premises because they believe that they are expecting to arrest more people, or rather more people are expected to resurface from this. There's a lot of activity here, as you can see that there is food, there's clothing items. So we are told that they would resurface, have their lunch here, and then would walk out using the front door of the house.
Now, from what we understand, Aldrin, is that the van that they use to collect these cables that would obviously not be taken out using this entrance but the window right here, the van would park just outside of this window. And this activity has been happening for quite some time. Police haven't confirmed how long this has been happening. And we are told that even neighbors could not really, see what is happening or suspect anything with regards to illegal activity that is happening.